Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Sililikĩte mwendonĩ wa saa 7 syatilĩka ndatĩka 2, nĩngwĩtya ũekeo nũndũ wa kũselewa o vanini. Na ĩndĩ ũmũnthĩ twĩ wa kyumwa, matukũ nĩ 14, mwei nĩ wa 6, mwaka wa 2026. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo. Awau ala maminĩte kũiitwa yu nĩmekalĩte mate na wĩkwatyo wa kũsyokethya mĩsyĩnĩ yoo sivitalĩnĩ wa Ruiru Level 4 kauntinĩ ya Kiambu, ĩtina wa kwaĩwa nĩ ndĩvi sya sivitalĩ maikaya wũmũ wa thayũ ũla wĩkumbĩlĩte mĩsyĩ yoo. Kĩko kĩĩ kyumanĩtwe na kwambĩlĩĩlw'a kwa kũthũkũmĩthw'a kwa mũvango wa ũiiti wa SHA, ũla we ũtumĩte ĩndĩ awau aingĩ matatonya kuma sivitalĩnĩ o na kwĩthĩwa me awau. Amwe moo nĩ aa-mwaitũ ala maminĩte kũtetheka sivitalĩnĩ ũsu myei kauta mĩvĩtu, na awau angĩ ala mavikĩtw'e sivitalĩnĩ ũsu me na mawũmĩsye, ĩndĩ makakwata ũiiti na makavoa. Kavindanĩ kau, ene nthĩ ala me na ũkwati nĩmakũlw'a mavike sivitalĩnĩ ũsu na kũtetheesya awau ala maminĩte kũiitwa nĩ kana menũke mĩsyĩnĩ yoo. Pesa, nikafungiwa hapa. Sasa leo Mheshimiwa Sami amekuja akanilipia bili nilikuwa nimebakisha. Sema asanti kwa kunisaidia. Bili ilikuwa 20,000. Saa kwa usaidizi tu kidogo kidogo yenye ikabaki 13,000, na yote imelipwa leo na Sami, na asanti sana. Nilikuja hapa na mtoto akiwa mgonjwa, akiwa na severe pneumonia, na tukadischargiwa na nikakwama huku juu ya bill, na nimekaa huku miezi 2 na nusu, na nimebahatika, nimesaidiwa. Sami Anyango kuja amenilipia, wa Ruiru, amekuja ameniclear bill, nilikuwa na bill ya 27,000 na ameniclear, amenilipia. Sami Onyango nilimpigia simu jana, akashughulikia hii shughuli, na saa hii tuko karibu kuenda nyumbani. Amekuja amelipia Mary hospital bill yenye ilikuwa imebaki, na wataenda nyumbani kama wamefurahia. Juu bwanake Mary alipatanga accident, hangeweza kusaidia Mary kumtoa hospitali. Hii familia ilikuwa ina rely na well wishers. Kwa vile nilikuwa na ahadi na hawa ambaye tulikuwa tumezungumza nao, nikaweza kukimbia hospitali leo nije na mimi niweze kutoa fungu langu la kumi, nikasema nisaidiane na hawa, na ndio nikaweza kusaidiana na hao kuweza kuwatoa pale. Ruiru ni kuwarudishia shukrani pia kwa ile kazi mmefanya, si kazi mbaya, ni kazi nzuri. Kwa serikali ya Kiambu, harakisheni hapo kwa kuweza kusaidia kutoa hawa ndio waweze kwenda nyumbani. Ukweli akina mama ukiwaangalia pale unaguswa rohoni, ukiona wamekaa hapa mwezi 6, mwezi 7, hawako nyumbani. Ukiangalia watoto wale ambaye ni wadogo, unaona viongozi wa kesho, viongozi ambaye wangekuwa sasa hivi wanatulia nyumbani, unaona wako pale hospitalini, si kwa kupenda kwao, ni vile nchi yetu mambo sasa hivi imekuwa ni magumu, na itabidi serikali iweze kujikakamua, waweze kuangalia hii mambo ya health services iweze kusonga mbele. Kama unaweza kushikana mikono na mimi na wengine, tuweze kuingia hapa hospitalini, tuweze kupatiana ile hela tuko nayo kidogo, tuweze kutoa hawa watoto, ndio pia serikali ya kaunti iweze kupata pesa ya kuweza kurudisha huduma hospitalini. So, Songa na mbee nĩ kana minista wa mawathyũlũlũko na ũthwii wa nthĩ silikalĩnĩ wa Kitui, Richard Mwendandu, nũwetie kana nĩvaĩlĩte kwĩkwa public participation kwĩ ene nthĩ ala matwĩe vakuvĩ na kĩĩma kya kwa Enduĩ, Waita Mwingĩ ya Katĩ ĩũlũ wa ũtũmĩku wa kĩĩma kĩu, vala ene nthĩ meũweta kana kĩtũmĩtwe naĩ kwa kũvĩvw'a makaa na kwanangwa kwa mawĩthyũlũlũko makyo. Aineena, Mwendandu nũwetie no mũvaka ene nthĩ manengane mawoni moo kũkonĩa ũndũ silikalĩ wa Kitui waĩlĩte kũsũvĩa kĩĩma kĩu kĩikanangwe, ĩndĩ alea vanene ũvĩvya wa makaa. Nĩmwĩw'ana kĩĩma kĩu kĩkĩwe mũvaka ũu, ndũkeleanwa, cut line, nĩ kenda kĩsũvĩwe nĩ kaunti, na ĩndĩ mwĩkĩtũmĩaa ũkĩthĩa nĩmwalany'a, walany'o wa ĩndĩ kĩtũmĩkaa. Ethĩa nĩ ĩvinda ya mwei wa 8, na nĩmũkwenda kũĩthya kwa ĩvinda ĩkuvĩ. Nĩtũkũeleanwa? Ũkĩthwa nĩmwetĩkĩlwe indo sya ĩthya, ĩndĩ syĩ nana. Ĩndĩ ve ĩvinda tũkakaseti twĩtĩkĩle makaa vau. Nĩmũkwĩw'a? Ĩndĩ wĩkeanĩa tu. Nĩ kenda munye ũkĩ, ũkĩla mwetĩkĩlye. Tũyamba kũka na kĩthũi tũke twasye nĩtweekĩa mũvaka tũte nenyu. Nĩtwaeleanwa? Na kumana nenyu mwĩkalĩte nthĩ, na village administrator, na ward, na ũla mũsakũĩte, mũkasya kongĩ tũsamĩte kĩĩma kĩĩ kĩvikĩte vaa, vala tũtele kwĩthĩa nĩtweekĩa mũvaka. Ve ĩkũlyo yu? Titus Kangwa, ti vaseo? Na nĩ kenda tũmine thĩna ũsu, nĩna advise mwĩtĩkĩle twĩke ĩla ĩtawa gazettement syĩma isu, nĩ kenda ĩse kwĩthĩa twĩ na vinya wa kũjadiliana nenyu, ĩndĩ sikwĩthwa na ĩndĩ ndonya ũsũngĩwa na kĩndũ kĩmwe yeeka. Kwoou ngethĩwa ndyenda ovisi wakwa kũtetheanĩsya na mheshimiwa na andũ ala angĩ tũkũlye kĩndũ kĩu tũtonya ũkĩka ata. Tũkũeleanwa vu. Na mwĩmanya ndũi no yo kuma mũthanga ũla ũlika Mwanya ũthi kũkitwa na kwĩthĩo. Mwĩw'a au? Na uma Mwanya, uma ndũi nũndũ ikĩma nĩ mũvĩvya mũno. Makaa. Kana ti ũw'o? Kũu nĩ kĩndũ twakwata mwanya tũkwenda ũneenea tũsisye nĩtũkĩsiĩĩa. Mũvea wa mĩvae, kĩthĩo na syana nĩwakũlya matambya me vata mekiwe kũneenanĩsya na kũmina mathĩna ala methĩĩtwe mayĩkũmbĩla amanyĩw'a masukulunĩ. Minista wa mũvea ũyũ, Anna Wendot Cheptumo, aineena yĩla ĩtambũkĩte sukulunĩ wa Mogotio Township, nũkũlilye asyai methĩwe na kĩanda mbeange kya kũtaa vamwe na kwoneleelya syana syoo mĩtuo ĩla yaĩlĩte nĩ kana kũmina mathĩna ta ala methĩĩtwe mayĩkũmbĩla masukulu nthĩnĩ wa mwainĩ mũvĩtu. Of late, we have been having issues of unrest in school, but I'm very happy that a school like this one, although it's a day school, the children are in school. And what points out is that it really doesn't matter whether you are in day school or you are in boarding school. What we need to tell our children is it is important for them to know that it is about their life. Education is the greatest equalizer. You can be in the best boarding school in the country, but a child from a day school can come and overtake you just because they have decided them they will remain in school. So we want to talk to all the children in the country that please, you will not be a child forever. You will not be a student forever. Make use of your time. There is a time and a season for everything. If you listen to the budget yesterday, the government has put in a lot of money in the education. A lot of money. In fact, it has the biggest budget in the country. It is because the government thinks about them. We want to ensure that children are in school, those who are in TVET, those who are in universities, they are being supported. So it is up to you to ensure that you make use of that time. For the children who are involved in crime, like those who burn schools, let me tell you, we have cells where we keep these children, children who are in contact with the law. The minimum time that you serve is 10 years. So if you go to jail when you are 15, you'll come out when you are 25. You'll not be a child then, you'll be an elder. And you'll be coming back to a society where your peers have moved ahead in life. People have, maybe they will be outside this country. Look at what the president has done in Finland. He has secured jobs for us. Who is going to do these jobs if we are going to lose it at this stage? So we want to tell students, the government is working very hard. We are looking for jobs. Kazi majuu, kazi mtaani. The president takes his time to go and negotiate with other nations to ensure that we have these opportunities. Let us speak to ourselves. Ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twamba kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Universal Traders Sacco nĩ sacco ya andũ onthe, kuma kwa atandĩthya, aĩmi, ala maandĩkĩtwe nĩ kambuni sya kĩmbene, nginya athũkũmi ma selikalĩ, na kwĩyĩandĩkĩthya nĩ silingi 500. Thoka mbũngenĩ sitũ wĩyĩandĩkĩthye kana ũkũne simũ kwĩsĩla 0743146268. Ĩyĩandĩkĩthye na Universal Traders Sacco ũkwate maũseo maingĩ ta kwia mbesa syaku ungu wa Akiba Savings kana current account ya viasala, vala ũkethĩa ũtonya kũkwata checkbooks nũndũ wa ũseseei mũseo wa mbesa. Ĩkĩa mbesa syaku nthĩnĩ wa fixed deposit kana call deposit, vala mbesa syaku syĩkũendeea kũsyaana kĩla mũthenya, na no umye mbesa syaku na ũsyao wasyo ĩvinda yonthe. Twĩna vengi sya simũ ungu wa M-Sacco Services, na yu vinyĩĩa *346# ũsakũe Upesi Loan, ũkove mbesa o yu vate kũtindĩa kusũsya mathangũ. No mũvingũe mwethya account, mũie mbesa ta kĩkundi, na twĩna Toto account kũvundĩsya mwana waku kũsũvĩa mbesa kuma e mũnini. O na wenda kwia mbesa syaku ũthi sikũkũ, twĩna holiday account. Na wĩ memba wa Universal Traders Sacco, nĩtũũkũnenga mĩkovo kĩvathũkany'o kuma kwa loan sya viasala, asset financing, ũkaũa matangi, mota, matinga, mĩio ya kũkũna kĩw'ũ ta katuma, o na mĩveleki, o na wenda kũthooa tuk-tuk kana ngalĩ. Twĩna development loans, loans sya emergency, Tuinuke loans, ila nĩ loans sya aka na syĩthaa na ũsyao mũnini, na twĩna nginya check off loans sya athũkũmi ma silikalĩ ta alimũ na athũkũmi ma makambuni. Lika nthĩnĩ wa website ya www.universaltraders.co.ke kũkwata maũvoo mbeange kana ũkũne simũ kwĩsĩla 0743146268. Want to become a competent driver or a professional heavy machine operator? Train at Jordan Driving School and Jordan Modern Machinery Training Institute, subsidiaries of Jordan College of Technology, Thika. Gain hands-on training in saloon cars, lorries, and heavy plant operator machines like excavator, forklift, motor grader, motor roller, backhoe, wheel shovel, and more. Enjoy modern brand new fleet. Driving and operating heavy machinery is for everyone, regardless of the age or gender. Intake is ongoing. Visit us today at Jordan Towers, Thika Town. Jordan Modern Machinery Training Institute, the movers in plant operator training. Ongelanga maũsyao na Dehus Kenya, nũndũ vaa Dehus Kenya twĩna ũtaalamu wa myaka mingĩ wa kuma nthĩ yonthe ĩũlũ wa kwongelanga maũsyao ma indo kwa kũseũvya lĩu mũseo ũla ũtatĩtwe na ũkatũmĩwa nĩ aĩmi kuma nthĩ yonthe. Twĩna complete feed, ũla nĩ lĩu wĩ tayarĩ na wĩna mandĩni onthe me mavulanie makaseũvya lĩu ũmwe. Twĩna concentrates, ila aĩmi mavulanasya na malĩu ala methĩaa namo ta mbemba kana mavia, nĩ kana kũsũvĩa ngalama ya ndĩthya. Na twĩna speciality feed, ũla nĩ lĩu wa ndĩthya ila ikwĩana. Twĩna lĩu wa ngũkũ sya broiler, kũsyongela kĩlo na kũĩkĩĩthya nĩsyaneneva mĩtũkĩ. Lĩu witũ nĩ kuma kwa tũswii tũnini kũvika kwa ngũkũ nima. Twĩna layer feed, na ila itetheeasya ngũkũ kũlekya matumbĩ maingĩ na maseo. Twĩna malĩu ma ngũlũe sya mũika w'onthe ala matumaa ngũlũe ineneva nesa kwondũ wa nyama na kũsyaana nesa, yaani kũĩkĩĩthya waĩthya ngũlũe kuma yĩ nini ĩkasyaana nginya ũkesa kũmĩta kana kũthĩnza ĩkatũnga lato mũnene. Twĩna lĩu wa ng'ombe sya yĩia, nzaũ, malondu, mbũi, tũtena na tũsaũ. Malĩu maitũ maseũvĩtye kwongelanga yĩia, kũseũvya ũima wa mwĩĩ wa indo, kũĩkĩĩthya mũĩmi nĩweetha na ndĩthya yĩna vaita kwake. Kwa maũvoo mbeange kana kũthooa lĩu wa ndĩthya yaku, neena na Dehus Kenya Limited kwĩsĩla 0742521632, kana ũtũme email kwa info.ke@dehus.com, kana ũlike kwa website yitũ ĩla nĩ www.dehus.co.ke. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya. Vaa nĩ Mũtongoi TV na ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo. President William Ruto nĩweananie atongoi ma ũlei kwĩthĩwa mena thĩna mũnene kana me thĩna mũnene kwĩ Akenya, ayĩelesya kana mbũmbano kauta ila methĩĩtwe maitwaĩĩsya nĩ sya kũlikĩlĩĩla na kwananga ũtongoi wa silikalĩ yake mate na ũsũngĩo mwaĩlu kwĩ mwene nthĩ. Aineenea kauntinĩ ya Kakamega, Ruto nĩwakũlya Akenya mevathane na kĩla wakĩta ũteti ũte mwaĩlu kuma kwĩ atongoi ma ũlei na kũĩkĩĩthĩsya ene nthĩ kana kĩthito kyake kya kwaĩlya nthĩ ya Kenya nĩkyo kĩkamũnenga term wake wa kelĩ. Unajua, watu ambao hawana mpango yoyote ni porojo mingi wanazungusha. Ukiwasikiza wakitembea na huku, wanasumbua watu. Wanaingia kwa masoko, wanapigia watu kelele. Hawauzi nyanya, hawauzi kuku, hawauzi chochote. Wameenda huko na maloudspeaker kupigia watu kelele. Wanaenda huko kanisani, hao si wa members wa choir, sio wahubiri, hawatoi shuhuda, ni watu ya kwenda kusumbua watu kanisani. Wanaenda huko kwa mazishi, hata hawajui nani amekufa, anaenda kupigia watu kelele huko. Na ndio mnasikia wanatangatanga huku, "Oh, hakuna kitu imefanyika. Oh, hakuna kitu imefanyika. Oh, sijui nini." Kwanza walianza wakasema ya kwamba yale mambo huyu William Ruto anasema hayawezekani. Si walisema huko? Wakasema ati Ruto ni muongo. Tuwaeleze ya kwamba zile barabara nyingi zilikuwa zimekwama, sasa tumezikwamua. Wajue ya kwamba wale waalimu ambao hawakuwa shuleni, sasa tumeajiri waalimu 100,000. Wajue ya kwamba ile NHIF yao ya watu milioni 8, sasa kwa SHA tuko na watu milioni 31. Hawa watu tutawapasha bwana. Ninyi mnanielewa?